Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 6 tarík, 8 mac, 2025, budbaror hóboror máze onora beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. 5 tarík August 2024, 2 nomboror zulum, terrorist Mog báiye AA ye Rohingya ókkolor uore. Rohingya refugee kemfot máze bút goríyore zadde inor nizam ar manúic ókkole hondilla torika loiyore ar hontará bút ókkol diyore zai fare de inor halot. APHR or inkar, janta military sorkare Bormat ítarar power ore estemal goríyore bút goríyore zadde ennanore. Benjamin Netanyahu ye Gazzare furafuri báfe kobza goríyore loi félaibo hoiyé de ennanot máze Amerikar President Donald Trump or torfóttun bollok diyore zaibar honó issá ar torika nái buli hoiyore hoi interview t máze hoiyé. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog báiye AA ye 2023 ar 24 ot máze janta military sorkar loiyore lorai goijjé de e cómoi ennanot máze hás goríyore Mondu Busidongot olfo goríyore tágil goi de Rohingya ókkolor uore terrorist Mog báiye AA ye second wave genocide solaiyore giyé de e íbat máze endilla házaror uore manúic ókkol terrorist Mog báiye AA r átot máze kessúre guli mariyore mari félaiye, héndilla ar kessúre zor gorai diye, héndilla ar kessúre terrorist Mog báiye AA ye drone loiyore air strike goríyore zetará niki nizor janore basaibólla Bangladecor naf doriya bái aibólla kucíc goredde cómot máze e bordaror hañsat máze zaiyore terrorist Mog báiye AA ye drone loiyore air strike goríyore héndilla beca beci manúic ókkol mari félaiye de ítarar lac ókkol ei naf doriya agagura héndilla mora mas báce fan goríyore e báca báiye de terrorist Mog báiye AA ye Augustor 5 taríke héndilla Rohingya ókkolor uore janta military sorkare 2017 ot máze zulum ottasar gorónor fore héndilla abar terrorist Mog báiye AA ye 2024 ot máze aiyore héndilla 2 nomboror zulum terrorist Mog báiye AA ye Arkan state ot máze basi accíl de Rohingya ókkolor uore goríyore giyé de ennanor zoriya héndilla Bangladecor Rohingya refugee kemfot máze kessú hocca fuain ókkol miliyore héndilla terrorist Mog báiye AA ye Arkan state ot máze tágil goi de Rohingya ókkolor uore héndilla zulum ottasar goredde ennanore bondo goríbolla héndilla demonstration goríyore héndilla international community re aros goríyore giyé de yó asé. Rohingya refugee kemfot máze Refugee Relief Repatriation Commission, RRC r nizam ar faisala mutafek Rohingya refugee camp 32 cán kemfot máze total anctowán zone goríyore ze anctowánot máze niki bút ókkol loiyore zaibo de ennanore RRC r torfóttun clear báfe lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla aró RRC r torfóttun bútor nizam hondilla óibo de ennanore lekíyore aiccé de óile e ekkán zone ot máze kemp sairgán fañsgán ó forit fare, héndilla ar hontará bút diyore zai faribó buli hoiyore aiccé de héndilla e ítara 10 cánor uore bút di zai faribó de manúic ókkolor category ókkol bák goríyore giyé de ére bútore óilde mastor, moloi, social activist, civil society goróiya, nojuwan fuain, head mazi ar sub mazi, Bormat showroom ham goijjíl de ítara, héndilla ekkán zone ottún bidecót táke de Rohingyar duizon leader ókkol, héndilla 3500 foijjonto ni manúic ókkole bút diyore abar éntu bútottún 500 ore campus councillor hísafe bútor maiddome zaiyore basi loiyore abar 500 or bútottún 100 foijjonto ni shortlist ot máze aniyore abar 100 inottún fañs zonore basiyore e itarare 3 bosórolla buli hoiyore ze Rohingyar representative hísafe zimmare diyore ekzone 6 mac, 6 mac foijjonto ni zimmare adai goriyore zabo buli hoiyore RRC torfóttun lekiyore aiccé. Asian Parliamentarian for Human Rights, APHR or torfóttun hás goríyoré Bormát mazé janta militarir sorkare 2021ot lota anare kók gorónor fore fura Bormát mazé larái larái ar manúic ókkol hána fina loiyóre solafira loiyóre becá bicí janta militari sorkaror zoriya duk toklif fadde e somot mazé héndilla abar janta militarir sorkare elekconore goríyoré zaibolla notun goríyoré héndilla parliament héndilla ar uggúa interim government toittai sorkar baniyóre giyé de íba óddoni ar janta militarir sorkare ítarar kobzat mazé nai de town ókkolor bút goríbar agottún héndilla ítara larái goríyoré wabes loiyóre héndilla fura Bormát mazé bút goríyoré zaibo hoódde ennanoré APHR or torfóttun totally inkar goríyoré giyé. Héndilla aró APHR or torfóttun hoiyóre giyé de janta militarir sorkaror zoriya Bormát mazé bút goríyoré zaito sailé bút íba totally cántir torfe goríyoré zai no faribó. Héndilla ar military general Min Aung Hlaing ódode ítar poweroré estemal goríyoré héndilla bútore firi íbafe goríyoré zai no faribó buli hoiyóre aiccé. Amerikar President Donald Trump e White House ot mazé interview ot mazé clear goríyoré hoiyóre diyé de Israelor President Benjamin Netanyahu ye Gazare furafuri IDF or bolore estemal goríyoré Gaza furafurire kobza goríyoré héndilla Israelor afaiyot gorí félaibo hoiyé de ennanot mazé Amerikar sorkaror torfóttun ei Israelor sorkare bollok dibollai honó issá nai ar honó aiz foijjonto ni ennanor uore hotábattiri ókkol hoó no za buli hoiyóre aiccé. Héndilla aró hás goríyoré Israelor President Benjamin Netanyahu torfóttun hoiyóre giyé de Gazat mazé ze manúic ín niki asé, e manúic ínore Middle East or musolman dec ókkol zetará asé, ei ítara nizaile héndilla Israel ar Folostinor mamala zennán asé ennán ekkuare furai zaiboi, héndilla ar honó fozzat ókkol duniyair uore uçíyore nuabó buli hoiyóre Benjamin Netanyahu torfóttun hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.